Hung ahitan, lungset them Pathen, atahsa lungdamsa jong hepa hiche lai a, a in mun, phai mun hung lhung tan, chuteng le lhagao jong nangma kom hung lhung ta ding katahsan in kakipat na min loupi kathangvah in ahi. Amen. Hepa, ama kina hung kimangcha, Delhi a patna, chuteng le hepa hiche lai houbung mite ho, airport chan geiya akisalung jing ho jouse, boina le hahsatna mu hela, alung jong hepa hiche insung kalut thei jal un kakipat na min loupi kathangvah. Hello, hello. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Hung ahitan, lungset them Pathen, atahsa lungdamsa jong hepa hiche lai a, a in mun, phai mun hung lhung tan, chuteng le lhagao jong nangma kom hung lhung ta ding katahsan in kakipat na min loupi kathangvah in ahi. Amen. Hepa, ama kina hung kimangcha, Delhi a patna, chuteng le hepa hiche lai houbung mite ho, airport chan geiya akisalung jing ho jouse, boina le hahsatna mu hela, alung jong hepa hiche insung kalut thei jal un kakipat na min loupi kathangvah. Thank you, thank you. Ahile, kipa umin. Mo ho hin, kile ho, kile ho. Jouse, airport a kona, Delhi langa kona, kile ho, kile ho, kipa umin. Tuai chu ko, Hello, hello. Hello, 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 hello. Hello, hello, hello. Thank you, thank you. Achom ngei ding kipana. Bangin achom ngei jing. Khantou thei ihi pouve. Ilen nau adan cheh in. O kangai kikhantouna gam. Achom ngei jing kipana. Bangin achom ngei jing. Khantou thei ihi pouve. Gindoh louva, thuchang khat beh seilou ding chu kangaito ahile, khonung le kisih sanga chu chang khat beh sei ding kadei. Adin tunia hilai a mipi hung kikhom, sopi u le nao tahsa, eigel khoh jiuva ding kanao, Papau, ama hi kihon, Papau bou kakou hi. Mi tamtah in amin tah khat beh tam tiuvin. Loi khat in amin jong chu Chomheo a sut, loi khat in Chomcha sut, asao tah sun jong amin. Amin lhingset chu program ana bol uva, Songpapau ahin, keiho ding insunga dinga kangaito ahile. Ama hi chanvo phatah chang khat ahin. Mun tamtah ana um jeh chun, adin ana tohna Guwahati hin, Delhi um sotna pen Delhi hi. Kangaito ahile mihon jong ama hi alungset in. Adin keiho insung lah hin, adin kei le Papau hi ina um be lou kei hi jun jeh chun, kachate hon jong, insung mihon jong ahelou thim um, atam thim in. Ama jong hi Pathen in phatthei bohna ama le Numanglhing chate pi jong hi ahelou jong tamtah in mi thei diu hin tin. Kamudoh khat chu kapute u, kachate dinga pute ho la kache jong le pute ho amudoh tam uvin. Kei in la kache jong le hitabang ma chu hin tuni hin, Papau le Manglhing Pathen in cha thum apeh in. Hiche chu Pathen in amani phatthei bohna khat ahi. Kaseidoh nom pen chu, aum umna Pathen in alungset ding aumsah in. Janlhah a Delhi KWS a akikhopna uva, thu kisei ho chu kangai ahile. Kei sanga tamtah ama hejo aum joi. Hichu ama hi ahung khandoh hiu lekha sim pat le kin kadalhah le. Hitabang kium khom talou. Kum 40 val jen hi kium khom talou hin. Kum 54 hin, kum 44 tabang hi kium khom talou hin. Kangaito ahile, ama hinkho, Pathen phatthei bohna ho hi seidoh lou thei hipon. Ana tohna jong Pathen in ama lungset ding mi ana koi in, ana tohna detail kisei thei jongle, joulam jongle, in Manglhing in jong seinom nan tin, Pathen in alungset ding mi akoi in. Chule, aum umna mihon ama hi mi nunnem, mi awsang beh hilou. Chule, hitabanga chonset pha, hitabang tah a chu mi nunnem ahi jeh chun mihon angaina ding kangai. Tunia, kanao kangai tah u, Papau, o ba mu ba mu pi ho jouse. Nachung jeh uva mi ijat hung kikhom in ti leng kati lou ahi. Ijat in khopna nahung nei, nahung op ti hi kakipah in, amasapen pen Pathen kathangvah e. Kei hi a u alen pen kahi, sei chu. Keima kigel dan in, kanu in matah eidalhah. Nu poh ding jong, mopoh kapoh hen chu, kakihet jing. Anaote hi ahung hadan mong mong le, kalung aboi jing. Keima insung kivet jing louva, nikum a jong adammo jeh a chun, ahung dammo na hi, sot thei hita te chun, nikum in jong chuti kakilah chu, in langa hung louva, ama vil a, Delhi a, hapta khat val jen, ni get tabang kaga umpi ahi. Nomtah in cha chun ka umpi, cha chun themkhat khat kihou thei nalai ahi. pao kahet lou teng le, alhing in ale jing in, hitia chu themkhat khat chu kihou thei nalai ahi. Ahivanga chu kamu kit teng khut kakituh lhon in taona kamanpi in, He u, nangin taona neimanpi hin, tun ken nahin manpi inge tin. Aman, hiti chun taona man ka u chalhun kati kalhon in. Chu kakilhahna lhon hitam tia hi kangaito ahi. Hinla Pathen in ahinkho hi, ahin hoi nalai jin. Tu chungin jong, tarik 18, 19 dung le hin thi nange tia hi kakigot le. Kanao Kikim hin, He u, ka u condition chu ahoi behseh tapoi, chulanga chun nahung le, nalap lou mai thei ahi, ati le. Kahung ana behseh in, kahung lhun lhun, kahung doh in kalhun lhun, hapta khat jong kathil ho jong thang be nalai chu. Amaho dalha, amaho, aja apet pet na, ticket na kache ahi. Che kache chun, hospital a, lamteng ana um tan. Het chu, kho chu het, mi amit chu hat, kakou le. Kahung te, papa u katia kakou le, in ve in, imacha la sei thei talou. Akipana jong sei thei talou, iham, alungnop mona, anatna jong sei thei talou. Hiche anatna nung gei chu hapta khat val jen hi, kahin mu cheh na kahung ahin. Aha in, aha behseh in. Apen jil, anatna apen jil le. Mo kati chu la ama dinga jong alungneo inte kati jin, kakiti in alhing toh. Alhing langa alhing ama masanga alhing lou kati ham. Ahivang chun, mihem thoh khat, ding khat chun aha mama in, apen jil le, ana athoh le chu. Ana hoilai nathoh le, namo kati jong le la, idonbut thei ji talou. Kadong man uva chu tahsa pumpi akeng, akhut, ahai kajupi jeng u, kame me jeng u hin. Ahung jouse chun ta chu kamo me u. Ahoilai pen na ahile kahelou, ta chu kame jiu ahin, ama hi. Akhut chu, ahile kicheina lam ni thum ni li sung ahin. Ahung u po jin, akhut hi, tahai katu cha hile ama hin. Athip dom ji. Ta chu kalha le. Ahung ha pen jin, kagel dan a hin, akom a hin, kakom a hin, ka u te, ka nao te hin, ei umpi le, ti kha hi. Akam a kah ji, asei nom chu, ipi ham le kasei doh, thu khat sei nom e ti hi kahe, ahivanga chu seidoh thei, tia chu, Papa u, nasei nom um, nasei nom um chu kahe e, hinla, nangin jong nasei thei lou, keihon jong kangai thei lou, ahita, ipi jongle, nalungsunga chu nagel thei ahin, nalungsunga chu Pathen toh. Insunga lunghan in hijongle tabang khat tah in tiva. Masapen in Pathen kathangvah in. Jouse jong kalung hem in chule khautang. Chule insung mite ho, keiho ngailutna jal a na phat mantam tah a, kinkhoh tahtah dalha, hilaiya eihung lhah khompi uva, ama, long i-op thei uva nasung cheh uva kipa thu kasei in, hitabang hi sei ding jong kahe hih in, kalung amo jengin, hilaiya chun thengtah chun, achom nom kit tan, in kahung le kageldoh. Lunggel hahsa. Ipi kasei ding ham jong kahepon, ama hin. Ihet tah a chun nadammo na sot in, ken jong kajo thei khop tahi. Doctor, hilaiya jong mun khat a kapui jou a kahi le, sum khat jou le, sum a kipui le, katin pui kit in akah le that ama hi alunglel ji tan hai tante, tin a give up nom jin, chuti ponte, tin akah le, bol a ta chu nei jong. Ama, ahou toh, apui toh katho in, kum sot thilpi hung kijan hitan. Hijongle Pathen in anpi lungset un, akah le ahinkho hi hahsa ji vang in. Tabang lom lom, nang jong kasuboi behseh kei hi thi da, thi doh jeng vang apen ding hi ti hi chu sei hih ne. Thi nung le, thi ma het talou ding, kei dinga chu ha ding ahi. Chutia jong kagel phah lou, chuti hi nang, nei pui thum a, ta hi, va hi. Tia chu, mo dalha sem tin ko nam. Kisang in langa che ta te ka tin in lang hi. Ma ta sa thi. A lekha sim a, hei pi ho hi, hiti mo haisan in ti ham, ati na nung ko in. Mipi te jouse, kei le ka pa hi tata, ka inkho te lungset jal in. Nei hung vil in, nei hung vil in ka pa in. Tahsa ching nangho toh kihou thei hih in lang, nangho nakoi thei hih ta jongle, nanghon hibanga nei lungset pi ka kipah thu kahin sei e. Sei ding jong ka lung alung thei pon, hivangin ka pa hi ka lunggel le. Amai alhei lei kom in ka pa hi alunghanna ahilou le alungthim setna jong ka hepon, keiho toh ka kiloikhomna jong, ka kiloikhom khat le jong ka pa kineosah ta, ka neo le pan a, in khan, in umpi in, ka neo a, school ka che kon le, ka kitho le, kei ji vang jong, ka ban ka thum uva khat khat nin, ei dom jiuvin, ka mai u thihpi jin, ka uniform ho jong i akcha pin. Ka nu lel phat le jong, ka tiffin ho jong in setpi jin, hichan gei a ka pan, pan ala hin. Tuni ka pa, Pathen koma, amun nom ta, kicholdo ta jong le, mihem hinan, achanu hinan chu ka it mama ahin. Ahivangin, ka pa ahinkho ka vet la hile, Delhi a hi tata, office a hi tata, aloi ho hi tata, kol hi tata, ahilou le midang hi tata, ka pan mi khatvei cha jong athei kha lou, khatvei cha jong mi ho jong achom boh kha pon. Chijeh chu tuni jong le adammo pan, adammo kihet a pan ahi mi jousen, ahe jousen, ka pa agal a pan a, keiho ei lhamon jiuvin, ka pa jong eihung vilpi jiuvin, jani jong, mi jouse atam tah hung kikhom in, akikhom thei lou ho jong online a kikhom in, tuni jong mi ijat kamu jong hi ken ka pa jal a phattheina ho hi kamu hi, tin kakilah in. Ka pa koma kasei in, He pa, nang lungneo hih in, nang nadammo nakihet a pan a, kani ho tah tah, ka pa ho tah tah, ka pu ho, in langa mi ho tah tah, lou le naloi ho, non-Christian hi tah tah, Christian hi tah tah, pipi tah tah, mi jousen Pathen koma nang dingin taovin, amahon jong Pathen toh kinaina nei jin. Aban le, nang nadammo hi koima chan aphatsah poi kati hin, chuchu Bapa nang ning keiho dinga legacy hoitah neisepi hi kakipah val e katipi ahin, aman jong alupna seithei jongle ikha suhpi in. Kapa hi kisei jongle, kisei hi jongle, ibon uva ihet in, mi humble tah hin, mi jong akin akichai kon hi jongle, pipi jongle, bon in, hoitah in thil ho ahin gong in, kapan Sunday a maicham kasep phat le la, adei khat chu, Shine Jesus Shine ahi kin, aga le, hepa chu la chu asang val in, kasah nom poi kati jin. Ahivanga chi kapan ala chu adei lhon tobang in tuni, kapa Pathen koma, Pathen salva a um a, ama koma akicholdo ding kagel le, kalung anom in. Kanaote ho jong neo in, kanu jong um in. Ahivangin, kei lhasam jongle, ahilou le, hithei jongle, pi jongle, tuni hi, chulai kadin doh jong hi, kapa jal ahi tin, kakilah in, kathangvah kit in, kapa jong. Chulai tua alum jo khu katahsan thei nai pon ahivangin. Tubep tah hi hahsa kisa jongle kapan ahinkho hoitah a, aman ahinkho lunggel a, athilpha bol u hi tuni hi kakipapi in. Kapa akichaina hi jongle tuni hi eiho hi ikao hi mihem hinan iponauvin ahivangin kapan chun Pathen toh kinaina ding jong phat anei in, Pathen jong abel in kahen, aban le ahinkho a abol thei thei, abol phat phat, mi ho dinga abol thei thei ana bol hin, mi ho jong tuni akipapi in, kapa hi nopmo isah lou diu hin, ama hi ahinkho achom e kiti jongle ahivangin, eiho gon sangin aman ahinkho hi hoitah a pan ana hin, hiche hi eiho boncha keiman ikipapi diuvin katilkhou vin. Achaina in kapa hi ingailu soh kei uvin kahe, chuchu avel in kakipah pe kit in. Abana jong, akin mipi hijongle, abon in Pathen khut a kahin lhandoh in, Pathen in eiumpi nauve, Pathen in kapa jong achin ahi, keiho jong, nangho jong, ibon uva ichin ahi. Kapa hi achi masa jongle, ama toh khonunga, ama hitah tah kapu, hitah tah kapi, hitah tah ahilou le, kapale in achisah tah tah ahilou le, mi adang chisah ho toh kiloikhom ding jong ken jong kagaldoh na hitan. Eiho leiset a kapa idalha jongle, eiho ama ahinna kona thupha, thilpha ho ikikoimat cheh uva, ama mel, ama lungsetna jal in, eihon jong ama athilpha bol ho kona inspire hiutin aban le, kapa hi heimil ponte tin kan tauve, kakipah e. Sappao a sei ding ati le, sei jeng tan e kati le, kiphalam in tin ama jong chun eimil a ahile chun, ha bol a hung kibol a, ahet chan chu amu da eipao a chun sei in tin, anaote ni vang chu ama sanga chu, ahet mo hiu sei kit ni ahi chu, ama ni, kilhen nga pi han hita ji chun. Hiti chu hi hin keiho insung hi tu hin, hitabanga hi, ate kapute lang ho kisan jong mo le langa kipan hen lang ahilou le, tute lang Churachandpur lang hoi lang kipan lang le, hi, ahung ling sen in. Papa hi, aman jong abol lhon le mi ding ana bol, ana dei, ana khat ahi jeh a hi, amani kho jong hi mi hi, hita hi kima, hita hi mi jouse hin angailu, agel kho ahi ti hi, kamudoh in, ama jal in, ama thina chunga kipana hilou in, ama jal in Pathen kathangvah ahi. Tamtah chu hin seida tang katin, aban ban a jong program um ding ahin, chule tunia hi, hitabanga hi kanao, ula kona hung kipulut khat insunga hung hung ahitah jeh chun, keihon jong, keiman jong, kosahna in, jan hi chan bang khat hitin kana tha ahin, tute jong second khat nan bo khat an to hin. Tunia hi akoi acho ti talou a, hitabang, kanao a dinga kithatsa hi, lhan ni chi va kin ho in chai teng ule. Ahung jouse hin, pastor a kipan a, kolai chan gei. Ahung jouse toh, ibonchauva chulai a nehkhom diu ahi ti toh hin, kan tipnau le, kan seina hin tin, keima phat chu hichan in hin chai tange, kakipah e. Mithi le mi um khom thei lou, le lou la lang. Mithi le mi um khom thei lou, le lou la. Phatante, phatante. Amen. Hallelujah. Hatchungnung Tapa thengtah Hepa. Tunin ka sopau, songpa Hokip hi Pakai, tunin leiset a kholjin a achai tan. Leiset na la, leiset na nasem a Hepa, nangin hinna napeh ahin. A leiset hinna nangin naladoh peh kit tah jeh in, ahinna atahsa phachom talou te ho a dinga, hijongle Pakai, nangma Bible thenga nathu hinga kamu dungjui uvin, o lungthim bei, muchi cha kitulutna amon mang lou a le kehdoh kit ji nahet lou ham nati banga, tunia Hepa hiche lai leiset a hi mon mang dinga kahin tudoh u ahin. Nangma thu a kamu dungjui uva mon mang lou a hung kehdoh kit ahi jeh in kakipah in namin loupi kathangvah e. Lungset them hatchungnung Kapa thengtah Hepa, lei chibai achaina pen jong kahin pe tauvin, leiset chu leiset chu so dingin kahin koidoh tauvin, ahinna alhagao Pakai nangma koma choldo ding ahi jeh in kakipah in namin loupi kathangvah e. Lungset them hatchungnung Hepa, aji acha. Kile na ta. Kalai zon teni. Ka min kate.